Donc ici on a le Rubik's Mirror. Et là le Rubik's Cube 3x3 normal. Donc je vais commencer par le miroir là. Donc on met le 3x3 ici on a là. Alors c'est parti. Donc le miroir va prendre plus de temps pour le faire. Parce que c'est plus compliqué. Donc c'est normal. Vous voyez c'est des formes plus petites que d'autres, plus grandes que d'autres. Qu'il faut placer suivant leur temps. Enfin, c'est la même technique que le 3x3 mais c'est juste la difficulté des pièces. Se reconnaître à travers toutes les pièces, là c'est compliqué. Mais ça va, j'arrive plutôt bien. Je fais un pro mais ça passe. De toute façon j'ai juste appris la technique, hein. C'est pas plus facile que ça. Hein. Là vous voyez il commence à prendre forme, hein. C'est tout parfait ici. Il commence à prendre forme un peu. Moi j'utilise pas la friteriche parce que j'ai un peu la flemme de l'utiliser. Mais j'utilise certains trucs que dans la friteriche on utilise. En gros, j'utilise une sorte de variante, on va dire. Je sais pas si vous m'avez compris. En gros, dans la friteriche, c'est des sortes, c'est plusieurs techniques assemblées. Ça fait une technique très rapide, quoi. Et moi, j'utilise pas toutes les techniques, mais j'en utilise certaines. Je suis pas aussi rapide que certains, mais mon but c'est pas de faire le world record du monde, tu vois. Et là, dernière étape, et je l'ai fini. Voilà, donc Rubik's Cube Mirror totalement fait. Maintenant on passe au Rubik's Cube normal, donc le 3x3. Je sais pas en combien de temps j'ai fait pour faire le Rubik's Cube Mirror. Je vous mettrai dans la vidéo le temps exact, de toute façon. Et je vous mettrai aussi le temps du 3x3 normal. Voilà. Bon, après le 3x3 normal, c'est ce que je fais tout le temps, donc c'est plus facile. J'en ai un autre que je vais vous attraper tout de suite. Tac. Ah oui, j'ai aussi lui. J'ai ces deux là. Donc lui c'était le premier que j'ai eu. Voilà, maintenant il tourne mal. Enfin, il est plus aussi rapide qu'avant parce que c'était mon premier. Et comme un con, j'ai voulu laver, j'ai mis de l'eau. M'insultez pas dans les commentaires bien évidemment, mais du coup ben voilà, ça l'a ralenti de ouf. J'ai un peu merdé sur ce coup là. Et après ben, vous savez j'ai les petits Rubik's Cube du McDo quoi, normal. Hein. Donc voilà, c'est tout pour cette vidéo et je vous dis à plus tard.